Moni ndine Nesta the Black Teacher ndipo ndabweranso ndi ma updates alero mawa walachisanu pa 13 March mchaka cha 2026. Tiyambetu nkhani zathu ndi ku Irani kumeneku kwa nthawi yoyamba mtsogoleri uja wanyowani wa dziko la Irani Mujtaba Khamenei yemwe adasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko la Irani kulowa m'malo mwa yemwe anali mtsogoleri wa dziko la Irani Ayatollah Ali Khamenei yemwenso ndi bambo ake Mujtaba Khamenei walankhula kwa nthawi yoyamba. Izi zachitika dzulo pamene wireless yakanema ya boma ya ku Irani yaulutsa uthenga ochokera kwa Khamenei. Tinene kuti Khamenei sanabwere kuzaonekera pa television yayi, komano presenter anawerenga uthenga ochokera kwa Khamenei, ndipo uthenga umenewu unalionena kuti Irani ili mobweza iyoyo ikufuna kupanga avenge the blood of Iranians amene aphedwa ndi dziko la America ndi Israel. Iye wanena zimenezo, ndipo wanena kuti apitiliza kupanga ataki mabesi onse a America amene ali kufupi ndi Irani, pokapoka mabesi amenewa atsekedwe. Iye wanena kuti maiko onse amene ali ma neighbors a Irani ayembekezere kuti alandira maataki ochokera ku Irani, pokapoka iwo atseke mabesi a America amene ali kumeneko. Mujtaba anasankhidwa kukhala supreme leader pa March 8 wiki yapitayi, ndipo akankoyamba kuti iye alankhule olukapena atumize uthenga kuzera ku television, state television ya ku Iran. Munkhani zina, Israel nayonso yapitiliza ndithu kupanga ataki ku Lebanon kumeneko, ndipo anachita ataki ina kumalo otchedwa Aki ku Lebanon, kumene ana pafupifupi 5 ali mgulu la anthu amene aphedwa kumeneko. Padakali pano anthu pafupifupi 687 ndi amene alengezedwa kuti aphedwa chiyambire nkhondoyi ku Lebanon. Irani nayo inaphulitsa madera osiyanasiyana maiko aku Gulf, maiko ozungulira dziko la Irani, kuphatikizapo dziko lija la Bahrain, kumene anaphulitsa malo osungira mafuta. Taona ndithu kumene kuku malo osungira mafuta akuyaka, ndipo ataki yake yachokera ku dziko limene la Irani. Ku Irakiso kumeneku poti ya ku Iraki kumene kumanyamukira masitima onyamula mafuta yatsekedwa. Boma la Iraki latseka poti imeneyi kudachitika maataki dzulo amene anapanga tageti mastima akunja, kuphatikizapo stima ina ya America yomwe yaphulitsidwa ndithu kuyatsidwa kumeneko. Komanso member wina wa crew ya stima inanso kumeneku wachokera ku India anaphedwa ndithu, waphedwa ku Iraki kumeneko. Talengeza kale munkhani zinaso kuti America lengeza kuti ndege yawo imodzi yomwe imatchedwa kuti fueling aircraft, ndege imeneyi yagwa ku Iraki itapangidwa attack. Zamvekanso kuti mu ndege imeneyi mudali anthu 6, ndipo anthu 6 amenewa aphedwa ndithu, afa pa kugwa kwa ndege imeneyi. Ku Tehran kumeneku tikukumbukira kuti Israel nayonso idaphulitsa malo osungira mafuta ku Tehran, ndipo mpaka pano kumeneku kukhalabe kukutuluka ziutsi zochuluka chifukwa anali malo akulu ambiri amene adayaka ndithu moto. Munkhani zina, dziko la Holland, Netherlands kapena ndi dziko la Iceland nawonso ajoyina dziko la South Africa pamene lidatengera dziko la Israel ku khoti pa zinthu zimene idachita ku Gaza. Tikumbukire kuti dziko la South Africa linatengera dziko la Israel ku khoti, ku International Criminal Court of Justice, chifukwa cha zomwe idachita ku Gaza, makamaka kuchitira anthu osalakwa, ana komanso azimayi kumeneko. Ndiye dziko la Netherlands komanso dziko la Iceland nawonso ajoyina nawo mlandu umenewu. Mitengo ya mafuta pa dziko lonse yakwera kupambana ndithu pa $100 pa barrel ya mafuta. Nkoyamba ndithu kuti mitengo imeneyi idutse pamene makamaka Brent crude, mafuta amene amakhala kuti sanawengedwe iyaye, ndikoyamba kuti idutse pa mtengo umenewu kuchokera mchaka cha 2022. Titsirize update yathu mauno ndi nkhani yochokera kumudzi kumene
President wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika dzulo anabwerera kumudzi ndithu kuchokera ku ulendo wake umene adapita ku South Africa. Ulendo umenewu umachedwa kuti private trip, ndipo analandiridwa ku Kamuzu International Airport ndi akuluakulu aboma kuphatikizapo a Chief Secretary Dr. Justin Saidi. President anabwera limodzi ndi First Lady Gertrude Mutharika. Ndine Nesta the Black Teacher, tichezanso kumasanaku.